Nyob zoo tsoom Hmoob sawv daws tag no nyob qhov txhia chaw. Ntawm no kuv yog Sawm Lis. Hnub no yog ib hnub uas nim no zoo caij zoo nyoog. Hnub no episode no yuav muab coj los qhia rau nej txog qhov kev npluav rog uas Hmoob yuav rov qab tuam Hmoob es ua nim no peb yuav daws li cas. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, Suav muab peb raws tua, txog rau theem Nyab Laj muab peb raws tua, tab sis tam sim no yog Hmoob muab peb raws tua. Npluav rog tsov rog no yog uas nim no nws thaum kub ces yuav kub, thaum txias ces yuav txias. Ua li npluav rog Hmoob tuam Hmoob no yuav yog dab tsi? Kuv hais rau nej hais tias yog txoj kev ntseeg. Tau muaj 73 xyoos no lawm, tsis muaj ib tug Hmoob qhov twg sawv tshwm sim los mus yuav mus hais tuav cov Hmoob txoj kev ntseeg no kom khov ruaj nreb xwm caj zeb ruaj nrees xwm caj tsuas. Tsis muaj leej twg vim txoj kev no sawv daws ntshai ntshai cai ua dab tsi ua tsis txog txoj cai thiaj li tsis muaj peev xwm hais. Tab sis hnub no kuv hais rau nej tsoom Hmoob sawv daws, kuv sawv los kuv yuav los hais cov cai rau nej. Kev ntseeg, sim neej no Hmoob txwv laus puag tiam, Hmoob txoj kev ua neej no, Hmoob nyob ua pab zaum ua pawg, Hmoob nyob muaj kab muaj kev, muaj txoj cai tswj Hmoob, Hmoob lub neej nyob khov kho los txog rau niaj hnub tam sim no. Hmoob txoj kev khov ntawd yog txoj kev lo lus luag, dab tsi lo luag tseem fwm niam txiv kwv tij neej tsa. Lo lus kwv tij no mas kwv tij tsis tso tus poj niam sab nraud coj los coj txoj kev ntseeg. Luag tso tej me kwv tij kom coj txoj kev ntseeg, kom thiaj li thooj dab koom qhuas. Tus poj niam nws los sab nraud los lawm, nyob tsam nws paub tsis tseeb ces nws yuav los muab tej kev kwv kev tij ntawd sib rhuav. Mas yog li no luag thiaj li txoj kev txoj cai thiaj tso rau txiv neej ua tus tswj txog ntawm ua li no kev cai dag qhuas, txoj kev yog nyob rau ntawm tsoom kwv tsoom tij. Ntawm neej ntawm tsav ces yog los caj ntawm yus tus muam uas nws mus hla ua neej sab tod lawm, es ua li no mus tsav luag lwm yim sab tod lawm coj los ua kwv ua tij ua kev txheeb kev ze, luag thiaj li hais tias kwv tij neej tsa. Ob pawg neeg no yog ob pawg neeg muaj nuj nqis heev nyob rau Hmoob lub neej. Tab sis kuv qhia rau nej, peb pheej yoog luag, ntsia luag muaj nuj dua yus, saib yus tsis tsim nuj, saib lawv muaj nqis dua yus, saib yus tsis muaj nqis npaum li luag lwm tus. Peb txoj kev yuam kev no es muab saib hlob no, vim peb yog tus paub tab ua ntej tshaj plaws tag nrho tib si. Peb pheej yuav tias nws yau, zoo nkaus li tam sim no nej yoog nej cov me nyuam nyob rau teb chaws no, me nyuam yaus twb tsis paub cai los tseem kom yoog ces me nyuam thiab. Tsoom me Hmoob sawv daws, txoj kev ntseeg, thaum kawg txoj kev ntseeg muab cog rau Hmoob yog tsis ntseeg leej twg hlo li. Txoj kev ntseeg ces coj los mus cog rau lub ntuj thiab daim av, ntuj niam teb txiv. Hmoob qhov kev kawg thiaj li los mus cog lus rau txoj kev, thiaj li tau los muab txoj kev ntawd ua txoj kev pe hawm cog lus rau lub ntuj daim av. Ua li no roos yus txoj kev ua neej nyob thiab ua av yug ua qoob ua loo rau yus loj hlob. Qhov no thiaj yog yus niam yus txiv. Leej tib neeg nws muaj hlwb tuaj lawm, neeg ntse ntse, neeg xav xav tawm tawm muaj ntau ntau yam tswv yim. Xws li hnub no yog hnub kuv qhia txoj kev ntseeg rhuav tshem peb Hmoob yog pib puag thaum lub xyoo 1950. Lub sij hawm no Fab Kis pib tuaj nkag rau peb teb chaws. Xws li txiv plig Nyiaj Pov lawv, Doctor Somali, mus rau lawv cov no, lawv tuaj nrog peb Hmoob nyob, lawv muaj reason, lawv muaj lawv txoj kev uas lawv ntshaw nyob rau lawv lub neej. Thaum lawv tshawb tshwm sim tau hais tias cov neeg uas nim no ntseeg cov kev cai uas lub ntuj poj rhawv tau kab yawm rhawv tau kev no, poj ua tau tseg yawm rhawv ua tau cia qhov no, los poob rau ib haiv neeg twg lawm, haiv neeg ntawd nws yuav uas yog nej thiab peb, uas yog coj cov kev cai uas kuv twb hais tag lawm yav tag lawm, xws li txoj kab tshooj kev kos, kev cai ua dab ua qhuas, kev cai dab qhuas, mus rau kev kab lis kev cai. Cov kev no luag tshwm sim los txhim kho neeg ntiaj teb no tau zoo tag lawm. Lawv mus nrhiav cov neeg no nrhiav txog qhov twg los nrhiav tsis tau. Mas yog li no, thaum kawg lawv tuaj tshawb pom Hmoob, cov niag Hmoob nyob pem toj roob zoo li nej thiab peb. Ua cas cov Hmoob no ua cas ho txawj ua neeb? Cov Hmoob no ho txawj hlawv xyab hlawv ntawv. Cov Hmoob no hais lus ho yuav hais lus ntuj, dab tsi los yuav yuav lub ntuj thiab daim av ua tus pov thawj rau txoj kev ncaj ncees, txoj kev ua neej. Lawv ceeb, qhov no yog qhov txiv plig Nyiaj Pov wb tau los sib tham es nws los laus lawm nws muab hais tseg. Nws hais tias es kuv txwv tsis pub nws muab cov Hmoob cov kev cai ntawd uas nws tuaj sau nrog peb nyob tau 60 xyoo ntawd muab coj los nim no luam tawm rau qhia rau neeg ntiaj teb. Qhov purpose los yog qhov uas ua rau nws tuaj nrog Hmoob nyob txom nyem npaum li cas los puas chawj, yog vim lawv tso nws tuaj, nws tuaj tshawb cov neeg no cov kab lis kev cai no yog zoo li cas tiag. Peb tsis paub, peb niag siab zoo ces qhia luag txhua yam txhua tsav, tab sis nws ho muab sau txhua yam txhua tsav li sawv daws qhia qhia rau nws thiab, ces nws thiaj li los ua ib tug neeg Hmoob, nws thiaj mam li los nyiam nws lub npe hu ua kom muab hu ua Nyiaj Pov. Nyiaj yog qhov Hmoob nyiam, Hmoob yog tus pov hwm, nws thiaj tis nws lub npe hu ua Nyiaj Pov. Kuv hais rau nej hais tias nws tham ntau yam ntau tsav tab sis mas muaj ntau yam yuav yog kev cuam tshuam rau txoj kev puas ntawm txoj kev ntseeg. Mas yog li no nws thiaj li tuaj muab sau cia, nws thiaj li muab rau qhov kuv hais rau nws hais tias qhov uas ua rau koj pheej xav hais tias Hmoob no yog ib yam ib haiv neeg tseem ceeb, coj cov kev cai tseem ceeb es koj yuav muab nthuav rau neeg ntiaj teb no paub Hmoob no ua li yog koj lub hom phiaj yog zoo li cas tiag no na. Nws thiaj li los qhia tau hais tias lub hom phiaj yog nej yog cov neeg tseem ceeb, nej paub txog cov kev cai ntuj, mas yog li no lub ntuj tsim dlauj los nej ua yog cov tuav lawm. Peb paub tus keeb kwm, tiam sis peb tsis txawj tus keeb kwm. Thaum kawg tus txawj tus keeb kwm yog cov Hmoob nyob pem roob uas txom txom nyem, uas luag muab tshem coj mus nyob rau qhov chaw uas kom nws yuav tsum tuag kom tag, tsis paub ntaub paub ntawv, tsis paub ua li no kev cai dab tsi hlo li nyob rau ntiaj teb. Mas nws hlub tshua txog Hmoob nws thiaj li yuav tau tuaj. Ces xyoo 1950 no nws thiaj li hais tias yog li no yuav ua li cas thiaj li yuav qhia tau rau cov Hmoob no. Nws thiaj li tau nrog lawv rau leej, lawv thiaj li tau los mus nrog rau cov Hmoob thiab, thiaj mam li los tsim xyaum hais tias yog no peb yuav xyuas seb cov suab Hmoob zoo li cas, peb yuav tsim cov ntawv rau cov Hmoob kom peb thiaj qhia tau ntawv rau Hmoob. Luag muaj luag lub hom phiaj thiaj los tsim cov ntawv thaum xyoo 1951. Los txog rau 53 ces mob no tsim tau cov ntaub cov ntawv lawm, tab sis Nplog hais liab hais tias nim no nws nyob rau lub teb chaws Nplog lawm, yuav tsum muab hloov cov ntaub ntawv ntawd yuav tsum yog ntawv Nplog, tsis yog ntawv Las Teev Fab Kis. Lawv thiaj li muab tsim los ua ntawv Nplog ib ntus tab sis tsis tau, vim tias tus yuav los tsim los ua tau cov suab zoo zoo ntawd ces yog ua nim no yog ntawv Las Teev. Ces lawv thiaj li los mus tsim cov ntaub cov ntawv ntawd los rau Hmoob ua kev ua cai, qhia kev cai. Lawv lub hom phiaj, nws tuaj pom cov Hmoob, cov Hmoob no nws cov kev cai yog cov uas ntuj ua tseg lawm, kom haum laj vaj ntawm neeg thiab dab thiab. Cov kev cov cai coj ua tus neeg, cov hom neeg txawj ntse no los coj lawm. Tab sis yuav qhia rau kom sawv daws txawj ntaub txawj ntawv no ces ua tsis txhaum cai no ces yuav tsum yog tau ua cov ntawv uas nim no hais tias nws tuaj, nws coj txoj kev ntseeg tuaj rau, qhia rau cov neeg nyob txawv teb chaws. Nws thiaj tsim tau tus ntawv ntawd los mus txog xyoo 1960, ces cov neeg mam li pib paub cov ntaub ntawv ntawd, ces nws pib qhia cov kev ntseeg. Qhov no yog Hmoob pib, lub hauv paus Hmoob pib tawg, txoj kev ntseeg no cia li rhuav tshem yam tsis ntshai tej nom tej tswv, rhuav tshem yam tsis ntshai tej kwv tej tij, tej neej tej tsa. Qhov no yog muab xav txog thaum ntawd cov neeg yeej, peb yeej tseem ruam tiag, yeej tsis tau paub tiag tiag, yeej yoog luag tiag tiag. Vim luag tuaj luag yog cov niag neeg txawv, ces pheej fwm luag ua tus, nim no, muaj nuj nqis ho yus tsis muaj nuj nqis. Ces sawv daws ib txhia thiaj li ho tau mus kawm ntaub kawm ntawv, ces ib txhia thiaj li ho mus pib xyaum, mus ntseeg church, ntseeg lawv txoj kev cai. Qhov kev ntseeg ntawd lawv muaj ntiaj teb no luag xub xub luag tsim los ces cov no yog cov niag neeg muaj. Yog hais tias nws, tus neeg ntawd tuaj qhuab qhia ntawv ua ntej lawm, txom nyem luag muab nyiaj lawv qab tuaj, luag muab kev qhuab qhia kev qhia lawv qab tuaj, ces Hmoob txom txom nyem, Hmoob ntshaw ntshaw txawj, ces tus twg mus kawm tus twg mus ntseeg church, ces yuav tsum mus ua raws lawv txoj kev, txoj kab txoj kev. Thaum mus ua raws lawv txoj kab txoj kev lawm no ces yuav tsum mus kawm lawv teej, kawm lawv tug, hais luag, siv luag, hais luag ncauj, txuas luag lus. Mas yog no Hmoob thiaj li mus xyaum hais cov lus. Lo lus Vajtswv no tshwm sim los ntawm xyoo 1953. Thaum lub sij hawm los sab laj hais tias ua li dab tsi es thiaj li yuav ua rau neeg ntiaj teb no thiaj li yuav ntshai. Lo lus Vajtswv luag thiaj li mam li hais tias yog tus Tswv Ntuj uas nws kav tag nrho lub vaj nyob rau thoob ntiaj teb no. Ces yog li no, tus Tswv ntawd xwb nws ua tus Tswv uas saib tag nrho noob neej noob tsav nyob ntiaj teb no. Ces thiaj li mam li tshwm sim lo lus Vajtswv no los thaum xyoo 1953. Mam muab lo lus uas ua rau neeg ntshai no xyoo 1953 no coj los ua kev qhia rau neeg kom neeg yuav tsum ntshai raws li ntawd. Txhua yam txhua tsav cov lus lawv thiaj coj mus cib fim ua Vajtswv cov lus coj los qhuab qhia. Cov lus no yog Vajtswv cov lus. Cov lus no yog tshwm saum hauv lub vaj, vaj loog kub los hais lus nyiaj lus kub rau cov neeg ua lub neej kom zoo. Tsoom Hmoob sawv daws, thaum kuv mus pom tau txoj kev zoo li no lawm, kuv los txog, kuv thiaj li mob siab heev txoj kev tshawb Hmoob. Kuv tias ua li cov Hmoob tuaj tau teb chaws Amelikas no tau muaj 40 tawm xyoo na, tuaj txoj kev txom txom nyem, tam sim no raug Hmoob rov qab rhuav Hmoob mas loj tshaj plaws, rhuav tsis ntshai kwv ntshai tij, ntshai neej ntshai tsav tu siab hlo li. Cia li hla mus ua cov niag neeg uas ntseeg lwm haiv neeg uas tsis muaj caj muaj ces, luag tsis muaj kwv muaj tij. Amelikas thiab Fab Kis no luag tsis hais thwm hais tias kwv tij no muaj nuj nqis, neej tsa no muaj nuj nqis. Luag tsuas thwm hais tias cov uas nyob rau peb pawg ntseeg no ces peb thiaj muaj nuj nqis, peb los ua ib tsev neeg loj loj tsis ua ib tsev neeg me me. Nej puas paub hais tias lo lus ntawd na rhuav peb no zoo li cas? Hmoob lo lus thaum faib txoj kev cai los rau peb tswj no tag lawm. Es cov niag neeg tsis mloog lus tsis mloog ntawd Hmoob thiaj li mam muaj lo lus hais tias niag neeg no ces kawg nws mus coj mus ua dab tu coj tus cem. Cov no thiaj muab coj los mus tso rau cov poj nrauj poj ntsuam uas nim no nws tsis mloog lus tsis ua raws txoj kab tshooj kev kom, tsis yuav raws kwv raws tij hais, es nws ua raws ywj nws siab, es nws mus lub sab tod lawm seb nws yog yuav ua li cas, yog muaj hnub qab nram ntsis nws tau txais txoj kev uas no ploj tuag lawm, seb nws coj mus ua kev cai zoo li cas thiaj rov qab mus taug tau mus cuag rau poj cuag yawm, rov qab mus ua zoo li ib tug neeg uas nim no li lub ntuj tso los ua neeg nyob ntiaj teb, thiaj muab cov niag neeg dab tu coj tu cem tsis muaj kab muaj kev no coj los tso rau cov niag neeg ntawd kom luag ua lub neej luag thiaj li yuav tsum sib hlub. Txawm zoo li cas lawm los hnub sib yuav lawm ces luag thiaj hais tias los ua txij ua nkawm nyob lawm, los ua niam ua txiv, los ua pog ua yawg, yuav los ua ncej cub sib puag ntub ncej tawg sib puag pw, los ua cav lwj sib ib nyob mus ib txhiab ib txhis. Hmoob lub neej txoj kev los ua txij ua nkawm thiaj li yuav los sib yuav mus tag ib sim. Ces thiaj qhov no thiaj li tsim tau los cov kev cov cai uas los muaj, es thiaj yuav tsum tau hu ua tus muam mus sab tod lawm ces thiaj li tso tus muam mus ces thiaj li tsav cov neeg tod lawm thiaj li muaj neeg tsav, neeg tsav sab tod. Ces lo lus hais tias hawm niam thiab txiv thiab kwv tij neej tsa, Hmoob yeej hais los txog txaus niaj hnub tam sim no. Muab qhia rau nej paub hais tias peb lo lus no yog lo lus tuav tswj Hmoob nyob ua pab ua pawg, nyob koom zej koom zos, saib tus coj muaj nuj, saib tus tuav ntawd nws muaj nuj nqis. Hmoob thiaj li kav los txog txij thaum uas nim no txiv plig Nyiaj Pov lawv coj cov kev cai church, Christian, coj Catholic coj tuaj qhia rau peb Hmoob xyoo 1953 los. Peb pib puam vim hais tias lawv muaj nyiaj, lawv muaj kev qhuab qhia, lawv cov kev cai, lawv muaj ntaub ntawv, lawv muaj dej txom nyem, lawv pab nyiaj, ces lawv mus txhawb rau lawv pawg ntseeg, ces thiaj li tsim tau lo lus muaj tias peb pawg ntseeg. Ces thaum muaj peb pawg ntseeg lawm no ces lawv tsuas pab txij lawv pawg ntseeg, ces thaum no luag cai pab cai pawg, cai kwv cai tij, cai nkauj cai muam, cai neej cai tsav. Thaum no luag ua lub neej zoo li ntawd lawm tab sis tseem pheej yuav nrog Hmoob nyob qees thiab. Kuv hais rau nej paub li tam sim no kuv paub na, khib heev li, mob siab heev li, tab sis cov neeg zoo li nej na, tuaj kawm teb chaws no na, kawm luag txuj, es ntsia lawv muaj nuj, kawm lawv ci ntsia lawv muaj nuj nqis, es cia li los muab Hmoob tsuj dua thiab. Cov niag xib fwb na, niag tuav lub niag npe hais tias xib fwb, xib fwb qhia dab tsi? Qhia kev cai ua li no, dab tsi na lawv qhia na, qhia kev cai dab tu coj tu cem, dab tsis muaj pab tsis muaj pawg, tsis fwm kwv fwm tij fwm neej fwm tsav li. Es cia li muab txoj kev no rhuav tau 73 xyoo no, kuv kawm tag xib fwb thiab. Kuv tsis thuam Amelikas, kuv thuam cov Hmoob uas los sawv los ua xib fwb es muab txoj niag kev qhia tias peb kuv yog xib fwb na. Es koj twb ua tsis muaj kab muaj kev, ua tsis yog txoj kev cai Hmoob hlo li, yus haiv neeg no koj ua tsis yog. Kuv hais rau nej hais tias thaum nej ua tib zoo xav, txiv plig Nyiaj Pov no nws, thaum nws tuag, koj paub nws twb yog tus loj mus li ntawd, thaum nws tuag nws ua dab tsi? Tseem yuav yuav Hmoob zaj taw kev coj nws mus ua lub neej tshiab lawm yav tom ntej. Qhov no qhia tau rau nej zoo li cas? Es nej cov uas pheej sawv los thuam Hmoob, hnub no kuv hais tas cov no, nej puas txaj muag txoj kev thuam Hmoob? Rhuav tej me nkauj me muam tuaj mus nrog nej ua pab ua pawg, ua nej pawg ntseeg lawm mas nej yuav noj mov los nej cais kwv cais tij cais nkauj cais muam, yawm yij yawm dab tsi li tsis tuaj noj mov lawm, hais tias cov no mus ua dab lawm, kev cai dab lawm. Kuv hais rau nej, xyoo xyoo 2019 no, kuv muab Hmoob cov kab li kev cai no coj mus zwm rau hauv federal ua li no txoj religious right. Nej leej twg, tam sim no kuv tso siab hais lus rau nej, tus twg lam thuam Hmoob, tsoom Hmoob sawv daws thoob ntiaj teb no, nej muab kom tau tus neeg thuam Hmoob nws lub npe thiab qhov chaw nyob tuaj, thiab cov lus nws hais xa tuaj rau kuv, kuv mam li tso hauv federal mam li lawv qab xwb, muab nws kaw qhov ncauj, tsis pub thuam Hmoob ib zaug ntxiv li lawm yav no txij hnub no tod. Kuv publicly announce rau nej cov xib fwb, tsis txhob tuaj mus ntxias ntxias Hmoob tuaj ua ib yus pawg ntseeg lawm. Yus rhuav tshem Hmoob no tsis txaj muag rau ntiaj teb los cas yus tseem nrog yus cov niag neeg nyob es yus hais tias peb pawg ntseeg, tab sis mas koj muaj dab tsi mas koj ua tsis tau koj tus kheej li, koj tseem yuav mus a xais Hmoob thiab. Nej coj kev sib thuam los txog niaj hnub tam sim no, ua Hmoob es pheej ntsia txoj kev txoj cai no pom luag rhuav, luag tshem tau luag, rhawv tau luag txoj kab, luag qhov kev ntseeg no ua kab ua kev ua txoj kev txoj cai cia lawm. Ces cia li tsis muaj peev xwm, leej twg tsis muaj peev xwm mus kawm es yuav los mus kawm es kom txoj kev no rhuav tshem, rhuav tau zoo li cas? Hmoob na, nyuam qhuav muaj kuv xwb na, kuv thiaj li mus kawm txog sab ntawd, kuv thiaj li tshawb tau Hmoob los mus nyob chaw rau tam sim no. Nej leej twg keej paub Hmoob tshaj kuv, paub kev cai tshaj kuv, nej sim tuaj hais saib. Luag txoj kev cai, luag yeej tso cai rau koj mus qhab nyaij, tiam sis yuav tsis mus thuam luag lwm tus. Qhov thuam luag lwm tus luag thiaj tsis tso rau state ua tus ua li no ua tswj, luag thiaj muab tso rau federal ua tus tswj. Txoj kev ntseeg, yus rhuav yus kwv yus tij, yus rhuav yus tej nkauj tej muam tej neej tej tsa, es ua tsis raws kwv raws tij, ua tsis raws neej raws tsav, muaj noj los tsis koom, muaj haus los tsis mus pab. Es nej tseem zoo qhov twg lawm? Nej muaj dab tsi zoo? Cov no kev cai ua neej yog txoj kab li kev cai, luag thiaj hais tseg tias tsis muaj kab muaj kev. Txoj kev no yog pog nplas yawg nplas txoj niag kev. Txoj kev no tsis yog Hmoob txoj kev. Kuv kawm Hmoob los kuv kawm, Amelikas los kuv kawm, kuv hnub no kuv thiaj li tshwm sim los, vim nej na tuaj muab peb cov Hmoob no rhuav na. Tus Amelikas twg hais tias yog kuv hais li no txhaum Amelikas no, kom tus Amelikas tuaj ntsib kuv, foob kuv mus rau Amelikas kom Amelikas wb mam li hais nyob hauv court. Kuv hais li no rau no kuv sawv cev Hmoob, kuv tsis yog yuav lam sawv ua tus dog dig niag txij qaib txij dev zoo li nej. Kuv sawv kom khov kho ruaj nreb xwm caj zeb, ruaj nrees xwm caj tsua, txoj cai los tshawb tau cia, kev yog muab tshawb tau tseg. Kuv hlub peb haiv Hmoob, Hmoob no yog thiaj li ua kev yog tiag tiag li rau ntiaj teb no coj xyaum los txog rau niaj hnub tam sim no. Kev nom kev tswv xyaum qhov twg los? Xyaum ntawm Hmoob los. Txoj kev puag thaum ua kav xwm, txoj kev zoo ntawd muab tso rau kav xwm thiab tus txiv coj xais yog ua tus tswj txoj kev no cia. Kawm txoj kev yog ua lub neej sib hlub mus tag ib txhiab ib txhis tsis sib nrauj, yog nyob rau txoj kab tshooj kev ko. Txoj kev kho neeg kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, muaj dab tsi los tshwm sim tuaj los yus kho tau, cov ntawd yog kev cai dab qhuas. Kev ncaj kev ncees, yuav ua neeg yuav tsum kom ncaj es thiaj li yuav tau zoo. Txoj kev ncaj ntawd nyob tso rau kab li kev cai. Plaub yam no los tswj Hmoob thiaj sawv ncaj ncees, thiaj li tsis kam ua tus neeg dag, tus twg dag thiaj li coj mus muab lub ntuj no thiab daim av no los ua pov thawj. Koj npav dej, haus dej koj plab tawg, koj npav taws, hluav taws yuav kub koj, es koj tseem yuav tshuav dab tsi thiaj tseem muaj power tshaj Hmoob cov power thiab na? Hmoob cov power is so incredible. Saum kev ntseeg, cov niag nim no nej mus xyuas tus neeg ploj neeg tuag, niam siv nyiaj tuaj mus decorate lub niag tsev cuag lub niag party. Tus twg qhia kiag nej kom decorate lub tsev cuag party na? Tus neeg tuag. Es nej niam mus ua muaj kab muaj ke, nej ua kev cai tuag rau tus neeg ntawd txoj kev tuag thiab los, los yog li cas? Nej ua es kom sawv daws tuaj impress hais tias, o, yog no ua neej nyob zoo kawg. Tab sis tus ntawd tuag, nws tsis tau kev mus, nws tsis paub mus rau sab kev tuag na. Nws tseem yuav rov qab los tshoj tej me tub me nyuam nyob puag tom qab thiab. Nej cov church, nej tus twg yuav lam pab kam tau thaum tus neeg rov qab los tshoj vim muaj mob muaj nkeeg, yog vim txoj kev cai nej ua ntawd tsis raws kab raws kev. Yav no tau tsoom Hmoob sawv daws, yog tus church no na, es nws muab tus neeg ntawd ua es nws mus tsis tau rov qab los tshoj nej na, tsis tshoj na, nej yuav tsum coj txoj kev no mus rau tus niam huam nab church ntawd uas nws ua, yuav tsum ua kom txhua yam txhua tsav rau. Tsis txhob coj los rau peb Hmoob, twg kom nej mus rau cov neeg kev pog nplas yawg nplas na, Hmoob txoj kab tsis yog ntawd, Hmoob txoj kev tsis yog ntawd. Hmoob li Hmoob paub txoj kab ploj kev tuag, Hmoob paub txoj kab tshooj kev kos, kev ncaj ncees no Hmoob paub txhij paub txhua. Yog li no Hmoob ua yam twg los raws kab raws kev, ua muaj kab muaj kev. Hmoob tsis yuav zoo li cov niag saum neej no los preach the same thing, tuag lawm los tseem tuaj preach same thing, es tseem tuaj mus hais tib co lus qub uas saum neej no rau thaum lub sij hawm tus neeg tuag. Ruam dhau lawm. Nej cov tuaj teb chaws no kawm tau tag master, PhD, es nej tseem mus tuaj cov niag kev cai uas nim no pog nplas yawg nplas no uas tsis muaj kab muaj kev no rov qab los thuam Hmoob, cov zoo li peb. You are so stupid. Ua cas tsis los khoo Hmoob, tsis los pab Hmoob, Hmoob txom lub neej txom nyem tag mus li no. Hmoob lub neej no, nim no twb tsis muaj leej twg pab leej twg los ua puav leej yog ua tus tshuav tag tib si. Es nim no nej tuaj kawm txawj kawm ntse nyob teb chaws no, cov laus luag ua txoj kev txoj cai haum rau peb tuaj txog teb chaws no, tseem cem cov coj noj coj ua qees, tseem cem yus niam yus txiv hais tias yog dab qees thiab, es koj tsis yog dab. Nej muaj tus dab tsi txhaum? Nej qhov kev txhaum yog qhov kev tsis coj mloog kwv mloog tij hais, tsis mloog pab mloog pawg, tsis mloog neej mloog tsav hais. Nej thiaj li mus txhaum li no, yuav noj los thiaj yuav tau hu lawv los kom pov hwm kom koj nyob hnub no dhau tag kis. Yuav noj ib yam dab tsi, yuav ua ib yam dab tsi, yuav tau thov lub hwj chim ntawd tib si kom roos koj kom txhob mus mob mus nkeeg. Tas khab maj Hmoob nej yuav txuj kws ruam, es nej hais tias nej tuaj kawm txawj kawm ntse no, kawm txawj mus rhuav, kawm ntse mus kaus neeg no. Hmoob puas tau muaj hais tias peb muaj yuav tsum muaj member? Koj paub hais tias Hmoob tsis muaj member na. Hmoob li yog kwv yog tij, yog neej yog tsav. Hmoob tsis muaj member li nej ua na. Hmoob tsis muaj pawg ntseeg na. Hmoob cov pawg ntseeg ces yog cov kwv cov tij cov kev cai uas sawv daws ua nyob rau cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, luag thiaj li muaj txoj kev ua li no, luag tias ua dab ua qhua. Txoj kev ua dab vim tus neeg ntawd tuag lawm, nws yuav mus rau sab tod sab ntsuj plig, yuav ua li cas nws thiaj li yuav tsis rov qab los phov vaj phov tsev, peb thiaj li tsis muaj teeb meem, thiaj li ua txoj kev ntawd rau nws. Kev qhua peb thiaj li muaj, ces thiaj li muaj faib los rau tias cov tseem ua neej nyob nco ntsoov tias thaum nws ua neej nyob no, nws tsis muaj tub npaum li no tus, ntxhais npaum li no leej. Nws ua lub neej zoo li no thiab, es kom cov neeg ntawd nws txoj kev sib hlub nws loj hlob mus tag ib txhiab ib txhis los txog rau nej thiab peb tam sim no. Tsis paub tej no los ua cas no, mus kawm ntawv siab los tsis paub tej no cas na. Es tseem yuav los rhuav hais tias, u, yog ntawd mus tod lawm, nws kev cai dab. Zoo li kuv mus tshawj lawm, es kuv tag kuv pab niag kwv tij ces muab kuv muab no saib tsis tau kuv lawm. Ces yog hais tias tus muam mus tshawj los noj mov los tus muam tsis hu lawm. Tej no yog kev yog cai los kev sib haum xeeb los? Hnub no kuv hais tuaj rau nej na, cov tub ntxhais kawm nrij kawm ntawv siab es los tuaj Vajtswv tog, es yuav los rhuav Hmoob, Hmoob muab nej tso tseg, tsis ua kev cai, tsis coj kev cai, luag muab nej coj mus ua pog nplas yawg nplas, luag coj nej mus nej tsis paub txoj kab yuav mus ua dua ntaub noj ntawv haus. Luag tsuas qhia rau nej tias yuav mus nrog Vajtswv nyob, nyob rau lub ntuj ceeb tsheej, nyob rau lub ntuj uas nim no tsis muaj mob muaj nkeeg. Nej puas paub lub ntuj yog dab tsi? Peb Hmoob peb yeej hais ib txwm, peb thiaj ua txoj kab txoj kev tom qab 13 hnub lawm, tus neeg ntawd sawv tsis tau raws li thaum luag puv ib tsug ntawd lawm, thiaj li ua txoj kab cov kev tso plig tus neeg ntawm lub cev ntawd rov qab los mus nrog poj nrog pwg nyob, mus rau lub ntuj uas koj nej hais ko mas lawv plhis lub ntuj ceeb tsheej ntawd los ua lo lus rau nej es kom nej qhuas tias tsis muaj mob muaj tuag. Hej, lub niag ntuj ntawd ua neeg ntiaj teb no txoj kev tuag lawm. Txhua tus noob neej noob tsav nyob ntiaj teb no nws tuag lawm nws yuav tsum mus rau nyob rau sab ntawd, taug tib txoj kab taug tib txoj kev. Lub ntuj mus rau sab uas nim no nrog poj nrog pwg ntawd yog cov neeg uas koj yeej nrog koj nyob ntawd ua ntej es lawv xub xub mus lawm, lawv mus nyob tsheej pab tsheej pawg tod, tau zoo tod tsis muaj mob muaj nkeeg vim lawv tsis muaj lub cev, lawv muaj tus ntsuj tus plig xwb. Ces lawv tsis paub rov qab los thawj thiab, yuav ua li cas thiaj paub los thawj thiab? Yog caj yog ces Hmoob thiaj li paub hais rau thiaj li tus plig uas thaum tuag ua cov kev cai ua dab ntawd nws mus rau sab hauv, nws thiaj li paub mus nrog nyob rau sab tod los haum, nyiaj los muaj siv, mov los muaj noj. Luag tsis thawj leej twg, luag hais tias yuav kuv muaj qhov twg txom nyem kuv yuav noj yuav haus yuav li cas los kuv tseem tshuav kuv cov tub cov ki, luag tseem los ua tus npau suav, luag tub tej tub ki tseem thiaj li tseem ua nyuj dab, tseem ua tej ntawd mus pab rau, muab nyiaj muab txiaj rau, ces lawv ua lub neej nyob rau sab nrog poj nrog pwg los luag tsis txom nyem, luag tsis thov noj thov haus. Es saum neej no tus ua rau txoj kev tus neeg ntawd yuav nce rov qab mus ntaub noj ntawv haus, mus report koj tus kheej hais tias koj ua lub neej rau ntiaj teb no koj ncaj los tsis ncaj, koj ncees los tsis ncees. Thiaj li muaj zaj taw kev thiab tsis tag li ntawd muaj zaj uas qeej tu siav yog xa nws mus kom txog. Ua muaj kab muaj kev cia, ua muaj kab muaj kev tseg, peb thiaj li yuav tsum tawm ua, peb yog cov paub cov kev na. Nej tsis paub hlo li na. Cov xib fwb no nej paub dab tsi na? Paub rhuav neeg, paub thuam neeg, paub qhuas luag tsis paub qhuas yus, cov qhuas tawm rooj plaws yog qhuas ua tus haib haib kawg. Tso koj in front kuv seb wb sim los sib tham txog Hmoob seb, txog neeg lub neej seb, koj ho muaj kev yuav hais kuv npaum li cas. Kuv yeej zoo siab confront nej cov xib fwb no txhua txhua tus. Kuv kawm ib yam li nej thiab, tab sis kuv yog Hmoob, kuv rov qab los tuav Hmoob. 73 xyoo nyuam qhuav muaj kuv thiaj rov qab los tuav, vim Hmoob cov kev cai no los muab sau tag, muab zwm tseg tag nyob rau federal religious right. Nej xav sim kuv, sim tuaj saib mas. Nej xav thuam Hmoob, thuam tuaj saib mas. Yog uas kuv paub tias nej khwv tsis tau nyiaj lawm, kawg ntxias neeg yuav nyiaj, ntxias tsis tau neeg Hmoob tsis tuaj lawm, Amelikas tsis mloog koj lus. Koj tus neeg zoo li koj, koj hais lus es Amelikas yuav ua cas yuav? Ces yus kom yus rov qab ntxias yus cov neeg nkaus xwb. Es tus niag neeg twb tsis paub li koj es koj ho yuav mus ntxias, koj ntxias tau tus niag neeg tsis muaj kwv muaj tij uas zoo nkaus li koj, mus ntseeg tshawj, mus ntseeg ua koj pab koj pawg, es tib co niag ua niam los ua tsis tau niam, ua txiv los tsis tau txiv, muab yam twg rau ua ua tsis tsheej, ua tsis yog tag nrho tib si. Nej puas tu siab mus ua pawg niag neeg uas sim neej no Hmoob tsis recognize, es mus ua nrad niag pog nplas yawg nplas, cov kev cai pog nplas yawg nplas, uas nej muab tus niag neeg phem phem coj mus pov rau ntawd es nej cia li mus lees txog nws kev phem. Xaub, nej thiaj li yuav tsum tau thov, ua dab tsi los thiaj tau thov yuav luj yeej koob yeej huam ntawd every day, txhua txhua hnub li. Es yus muaj nuj nqis dab tsi es tseem rov qab los thuam rau peb cov no Hmoob hais tias peb yog Hmoob, peb coj kev cai Hmoob, tseem los thuam peb thiab. Yus ib leeg xwb los yus tseem thuam tas yus cuab kwv tij thiab. Tsis haum cuab kwv tij, tsis cum haum cuab cov neej cov tsav li. Mus txog qhov twg niam hnav khaub ncaws zoo kawg los mus txog luag zaum luag yeej muaj lus luag tsis hais koj, luag saib koj tsis muaj nuj, saib koj tsis muaj nqis. Luag lub tog yeej muaj rau koj nyob mas, lub rooj yeej muaj rau koj zaum, tiam sis muaj dab tsi luag tsis lam qhau luag lub caug pe koj ib pem los yog thov koj ib qho ua nim no kom cog tau txoj kev ntawd yog rau lub ntuj lub teb no ua pov thawj hais tias koj tau mus pab lawm. Es Hmoob, nej mus txiav ua tej no tas nim no nej tseem rhuav tshem tias peb li peb tsis muaj peb, peb li ua nim no tshoob kos los tsis yuav mej koob, tshoob kos los tsis siv lub kaus, tshoob kos los tsis yuav ua nim no leej twg hais, cia niam txiv mam hais xwb. Nej paub tias niam txiv tauj niam txiv no nws zoo li cas lub neej yav tag los los luag thiaj li tsis kom muaj kab muaj kev thiaj kom muaj tus mej koob los. Nej puas paub tias lub sij hawm peb cov kev coj ntawm Hmoob no los txog rau niaj hnub tam sim no, nws zoo thiab tsis zoo los nws tsis paub hais li. Kawg neeg ntiaj teb no muab peb eliminate tshem kom tawm kom tag kom cov kev cai no txhob muaj, lawv txeeb tau lawv tug xwb na. Tsuas tshuav tus neeg zoo li kuv no mus tshawb ti ti hauv paus los mus es paub txog lub ntuj tsim teb raug no rov qab los txog. Ua cas peb yog cov neeg txom nyem tshaj plaws. Tos vim li cas peb txom nyem? Tos vim li cas luag thiaj muab peb ua kom tuag kom tag? Yuav tsim tuag kom tu noob los tshuav tus nyob qab roob, tsis kom tuag tu tsav los tshuav tus nyob qab hav, thiaj sawv tshwm sim los zoo li koj thiab peb tuaj txog rau rooj teb no. Ib yam li txiv neej phoo no yog Phas Nyas lawv coj nej ua rau txoj kab txoj kev rau peb tuaj txog teb chaws no, nej tseem rov tau tuam ntuj hais tias nej tuaj nej. Come on, hu ua tus neeg zoo li koj na. Nej cov uas nej cem cem nais phoo tsev neeg, tus niag neeg zoo li koj no yog tsis muaj nais phoo tsev neeg lawv rhuav rhawv txoj kab txoj kev ua kev ua cai rau peb tuaj teb chaws no na, niag zoo li koj tseem tuaj tau teb chaws no thiab mas ntshe yuav hais txog qhov twg twb hais. Koj yuav tuaj los vim muaj Hmoob nyob teb chaws no thiaj tuaj tau. Tam sim no nej rhuav tshem peb Hmoob loj heev. Nyob luag twb hais tias nyob luag ntuj yuav tsum tau yoog luag txuj, nyob luag teb yuav tsum yoog luag ci. Peb nyob teb chaws Amelikas, yes, peb yuav tau yoog luag mas, tab sis nco ntsoov peb yog Hmoob, peb yuav tsum ua peb cov kev cai Hmoob. Tab sis kev noj kev haus txoj cai luag tswj lub teb lub chaw peb yuav tau yoog. Tsis hais nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Fab Kis, teb chaws Nplog, los yog teb chaws Nyab Laj, peb cov nyob rau muaj nrog rau cov teb cov chaw, peb yuav tsum fwm tej nom tej tswv, peb yuav tsum fwm luag txoj kev luag tswj. Thaum yus nyob ua pej xeem yus yog pej xeem, hais lus pej xeem, yuav mus rhuav tej nom tej tswv thiab. Muab cov neeg kev cai no coj los ua qhov chaw rhuav peb cov haiv neeg thiab. Hais tsis tau lwm tus neeg coj los ntseeg ces mus rhuav Hmoob lauj. Tab sis kuv hais rau nej, hnub no kuv sawv kuv paub kev cai ob tog. Kuv sawv los lawm, nej rhuav tsis tau lawm. Tus twg rhuav hnub no tau kuv kaw qhov ncauj xwb. Hais li no rau nej na, tseg txoj me kev uas yuav mus dag cov neeg tsis paub ntaub paub ntawv tsis paub kev cai nyob rau Nyab Laj teb Nplog teb, lwm txawv lwm teb chaws es tseem qhuas tias txoj kev cai Vajtswv mas nim zoo li zoo npaum ub npaum no, peb muaj nyiaj muaj li ub li no, nej yuav mus rhuav tshem luag lub teb chaws, rhuav luag txoj kev txoj cai luag coj los nyob rau luag lub teb chaws. Thaum lawv muab peb cov neeg no tua na, rhuav tshem txom nyem quaj ntsuav, nej leej twg twg mus pab tau? Pab twb tsis tau ib nyuag qho dab tsi li ne. Es pheej yuav mus ntxias ua tus dab tsi? Thaum lawv tau zoo nyob, cia lawv nyob lawm, es nej pheej, cov teb chaws no nej tseem pheej yuav mus ntxias luag. Koj twb tsis muaj chaw nyob sav, koj twb tsis tau chaw nyob sav, koj nyob twb tsis haum pab, koj nyob twb tsis koom pawg sav, es koj yuav mus ua dab tsi? Lub niag neej nyob rau rooj teb no na, kev rhuav na yog kev txhaum loj. Nej rhuav tiag tiag tsis yog txhaum leej twg, txhaum txoj kev cai lub ntuj faib peb los ua kwv ua tij, ua nkauj ua muam los ua neej ua tsav. Nej rhuav txoj kev no tsis sib haum xeeb, nej los rhuav txoj kab tshooj kev kawm, txoj kev uas yuav poj yuav sev no los nrog yus nyob, sawm poj sawm sev los nrog yus nyob kom raws txoj kev txoj cai, ua kom raws nkaus li ntawd. Yog hais tias lawv tuav tsis ruaj lawm, lawv ho cia li lam muab tuaj deev yus poj, koj muab cai lawv no, muab lawv tua. Tuaj deev yus sev los yus yeej muaj cai muab lawv tua. Yog hais txoj kev txoj cai tsis haum lawm, thaum kawg chim siab dhau yuav tsum muab tua pov tseg. Tua txhaum neeg ntiaj teb no txoj kev txoj cai mas, tab sis tsis txhaum ntuj txoj cai uas phum los tswj neeg txoj kev ncaj ncees nyob rau kev txij kev nkawm. Kuv qhia li ntawd rau nej, Hmoob lub neej, Hmoob txoj kev los ua neej nyob, Hmoob thiaj li muaj qhov hais tias peb txoj kev, peb yam amendment. Amelikas lawv tsim tau muaj yog Ten Commandment, tab sis peb commandment ntawm peb Hmoob muaj tseem nyob rau Amelikas txoj cai tib yam. Ib, deev luag poj nruab paig. Ob, nyiag ua tub sab tub nyiag, nyiag luag qoob nruab txhab. Peb, ntxub ntxaug tua lawv neeg npog nroj ntsuab. Peb yam no yog peb yam uas nim no lawv tua koj rov qab koj tuag yam tsis muaj kev cai txhaum nyob rau ntiaj teb. Peb yam no nyob rau Ten Commandment tib yam nkaus. Tsoom Hmoob sawv daws, nej ua tsuas rhuav Hmoob na. Peb qhov tsis txawj tsis ntse yog vim peb tsis tau, lawv muab peb rhuav tau ntev niaj ntau xyoo no lawm tsis muaj kev kawm. Tsis pub ib tug Hmoob txawj, tsis pub ib tug Hmoob ntse li. Es peb thiaj li tsis txawj tsis ntse thiaj ua lub neej thiaj nyob ua me noog qe qawg poob qab nrag, thiaj li mus siv luag toj yug yaj, siv luag tais rau ntxhais. Nej puas paub cov lus txhais cov lus no mas? Mas peb thiaj ua neej tu siab los txog rau niaj hnub tam sim no, xws li muaj txoj kev txoj cai peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas, peb tuaj yoog tau txoj kev vam meej. Nej tseem mus ua rhuav teeb meem rau peb cov coj nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, rau teb chaws Amelikas no qees thiab, nej puas yog tus neeg pej xeem zoo? Kuv hais rau nej, tig episode no kuv muab hais rau nej txoj kev kho, rov qab yuav tsum los kho Hmoob. Es yuav tsum los ua keeb kwm los tsim nyog yus los ua ib zaug neeg nyob rau ntiaj teb no pob. Ua cas ho tsis los ua ib tug neeg kom zoo nyob rau ntiaj teb no kom neeg fwm mas? Pheej yuav los ua tus niag neeg nyob deb taw tes nyob ze taw ncauj ua tus dab tsi luag hais koj lub npe nrov yau. Ua tus niag neeg tsis tseem ceeb dab tsi li muab luag txuj coj los rhuav yus txuj, muab luag ci los rhuav yus ci. Cav qhuas hais tias ntshe lawv saib ua tus niag xib fwb diam no ntshe yuav muaj nuj nqis no, tab sis kuv ntsia nej na, you are the destroyer in Hmong's life. Yog kuv hais lo lus no sab nej na, hais tuaj ne, koj puas yog tus destroy Hmoob lub life? Hmoob txoj kev ntseeg, kev neej kev tsav no puas tag vim koj yog tus coj. Txoj kab nyob no ua neej no nyob mus rau pog nplas yawg nplas no ua tsis muaj kab muaj kev, thaum neej los ua tsis muaj kab, thaum tuag los ua tsis muaj kev. Es yog leej twg yog tus rhuav? Koj yog tus rhuav. Tab sis beyond qhov ntawd ntag, kuv tseem rhuav txoj kev txoj cai uas lawv coj tuaj tsim rau rhuav peb Hmoob xyoo 1950 los. Nim no txiv plig Nyiaj Pov lub ntees kuv tau tuav nyob ntawm kuv tes tag, thiab cov lus wb sib tham na, nyob hauv no thiab hauv no tag na. Koj paub tias kuv mam rov qab los paub Hmoob, koj paub tias kuv mam ntsia Hmoob mas muaj nuj nqis npaum li cas. Kuv ntsia tus rhuav Hmoob mas sim neej no mas yog zoo li nyuam yaus mas ntshe tib nrig koj xwb lub sij hawm koj hais. Nej cov xib fwb ceev faj, yav no tau koj lub npe xib fwb yuav mus ua li no mas neeg muaj tsuj rau qab txhib taws kom tag. Nej ua neej nyob tsis muaj nuj tsis muaj nqis dab tsi, kawg txoj kev dag luag tau nyiaj tau txiaj xwb. Txoj kev dag luag es kom yus thiaj tau vaj tau tsev nyob, thiaj tau noj tau haus xwb. Tsis yog txoj kev mus khwv es ua lub hws nrog es tau rov qab los muaj noj kev haus. Es yus niam qhuav qhuav, yus niam proud proud hais tias kuv yog tus xib fwb. Koj yog tus mus rhuav tshem luag, ntxias luag nyiaj, rhuav luag neej luag tsav luag kwv luag tij, es kom lawv los lawv zoo siab, lawv muab nyiaj coj los rau koj yug koj noj koj haus es koj zoo siab no los koj sim tuag koj mus txog saum, yog nej ua kom muaj kab muaj kev koj mus, tab sis nej twb tuag twb ua tsis muaj kab muaj kev twb tsis muaj chaw mus, thaum kawg ntshe tseem rov qab los thawj Hmoob es yog cov zoo li peb no rov qab los ua kev ua cai koj thiaj tau kev mus. Nej paub li ntawd los? Nej cov uas mus kev cai tshiab nej qhuas qhuas nej tau zoo na. Yav no tau tsoom Hmoob, tus twg coj nej mus ua yam twg lawm yog muaj teeb meem, nej yuav tsum mus hais rau tus tswv uas nws tsim yam teeb meem ntawd, nws ua tus keb nej cov npa ham, keb nej cov teeb meem. Tsis txhob coj los rov qab los rau Hmoob keb, coj los rau peb, peb muaj kab muaj kev mas peb ua is so easy, yooj yim heev li. Yog vim txoj kev peb paub, txoj kab peb pom. Ho lawv nej na tsis paub hlo li na, tsuas paub luag yoog, nyob luag ntuj yoog luag txuj ces nej cia li hais lus ntsia lawv muaj nuj ces nej cia li hais tias ok ua li no. Tab sis thaum mus thawj thiab tsis tau lawm na, rov qab los thawj twg twg, rov qab los tsim twg, Hmoob xwb. Es thaum no na ua cas nej nkaum ua tus dab tsi thiab? Hmoob txij hnub no tod kuv hais rau nej thoob plaws ntiaj teb na, leej twg yog tus tuaj ua txoj kab txoj kev rau tus neeg thaum ua li no nws tau muaj ib siab ob qig tag ntawd, tus neeg ntawd mus tsis tau, rov qab los rhuav tshem, rov qab los xa cov xov ntawd rov qab los ua rau mus tsis tau. Nej yuav tsum mus cuag rau tus xib fwb los yog tus uas tsim yam kev cai no rau koj na, kom tus ntawd tuaj kho na. Nej cov Hmoob nej paub na, nej txhob mus kho kho na, cia kom nws paub na, es kom thiaj li lawv thiaj li yuav tsum mloog yus na. Txij hnub no kuv announce rau nej, yog nej lam cia li mus kho, kuv hais rau nej hais tias kuv yog kuv paub kuv pom, kuv yuav nplua nej thiab. Nej txhob xav tias kuv tsis muaj dab tsi. Nim no peb cov kev cov cai nyob rau religious right tas. Tsis ntev tom ntej no neeg ntiaj teb no yuav kawm peb txoj kev right. Kuv qhia rau nej rau kuv ib leeg, cia kuv ua lub txim taw, hnub twg nej los nrog ua tus hluav taws, thaum peb kub kis toj kis pem, neeg vim yuav paub peb. Episode no kuv muab coj los qhia tuaj kom nej tseg txoj me kev mus dag Hmoob, tsis muaj peev xwm mus dag lwm haiv neeg, dag Hmoob. Tseg txoj me kev uas mus ntxias Hmoob nyiaj txom txom nyem los tseem kom lawv yuav tsum kom muab ib feem kaum rau koj. Es tseem yog hais tias yog Vajtswv txoj lus hais tseg, kuv mus kawm Vajtswv txoj lus tsis muaj, tab sis nuj nqi muaj. Sawv daws yuav tau tshwm sim qhov nyiaj no coj los pab peb thiaj li yuav them tau nqe vaj nqe tsev, peb them tau nqe fais fab, peb thiaj li them tau txoj kev kawm kev txawj kev ntse. Tsis yog Vajtswv txoj lus. Qhov ntawd yog leej tib neeg lub hlwb kaus nyiaj. Tab sis kuv mus ntsia kuv yog tus kho cov neeg cov txoj kev muaj nyiaj nyob rau teb chaws Amelikas. Cov neeg nws tseg tsis tau 10% rau nws lub neej lub sij hawm nws laus, tab sis nej muab coj mus ntxias nws tseg 10% coj tuaj mus pab rau nej nyob rau hauv church. Es nej tau zoo nyob, tau zoo noj, tau zoo hnav, qhuas ncig ntuj, qhuas txoj kev mus ncig teb, es tseg lawv cov khwv nruab hnub hmo ntuj, es quaj ntsuag los lawv cia li xav xav txoj kev zoo, cia li mloog li koj hais, cia li ua li koj hais. Hmoob noj mov thiab mas, haus dej yog dej thiab mas, haus cawv yog cawv thiab mas. Es ua cas luag hais tias qhov no, nim no khob nyuag kua txiv no, haus khob me kua txiv no luag hais tias Yexus teev li ntshav, haus ua, es nej haus es kom mus nyob rau nej. Yexus nrog nej nyob, nrog nej. Qhov nws kua ntsuj es nej cia li believe ntseeg li ntawd. Ruam dhau, nej cov neeg uas mus coj kev cai church no mas ruam tiag tiag li. Tseem lawv thuam Hmoob thiab. Xij hnub no tseg kiag na, kuv monitor nej na. Ces npaj no tus twg thuam Hmoob ces yav no tod yuav pab maj nyas mas tshem ib tug zuj zus. Kom nej cov ko yuav tsum tsis txhob muab noj muab haus cia nej mus khwv kom lub hwm nrog thiab seb ntsia seb txoj kev ntawd muaj nuj nqis li cas. Kuv kawm tag, kuv yuav luag los ua tus niag neeg zoo li nej, tab sis vim kuv yog Hmoob, kuv muaj lub siab Hmoob, kuv thiaj tig rov qab los pab Hmoob. Hmoob txoj kab los kuv kawm thoob, txoj kev los kuv kawm txhua. Nim no Amelikas los kuv yeej kawm. Mas yog li no tam sim no kuv thiaj tau 73 xyoo no, hnub no kuv thiaj announce tuaj rau nej. Tseg, txij hnub no tod, txaj muag paub txaj muag thiab, yus lub ntsej muag. Nej cov kawm ntawv siab es mus tuaj tog lus Vajtswv ces coj los hais peb na. Txaj muag, yuav tsum paub txaj muag rau lub ntuj lub teb. Koj yuav tsum kis koj sab plhu. Koj yuav tsum paub txaj muag rau lub ntuj lub teb no uas pov thawj koj yug tus niag neeg zoo li koj los ua neeg nyob rau ntiaj teb na. Es txij hnub no tod tsis txhob mus rhuav tshem Hmoob ib zaug ntxiv lawm na. Es nej cov kawm txawj kawm ntse nej los mus rhuav tshem Hmoob ces kuv ntsia koj ces sim neej no tsis muaj dab tsi yuav phem tshaj koj. Tsis ntev no Hmoob yuav ntsia koj nws phem tshaj koj, tsis muaj dab tsi. Luag lwm haiv neeg yuav ntsia koj xuab tiag tiag li, mus muaj ntxias Hmoob mus ua li no. Luag mas luag zoo siab rau qhov tias koj coj luag coj mus nthuav, es sawv daws hwm. Tab sis koj na, zoo li tawb niag quav, niag ntxhiab ntawd tsw luag yeej khiav, luag yeej tsis kam txav ze. Tsis muaj leej twg kam tsuj koj, tsuj mas luag muab sob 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 kom txaus nkaus. Nej puas paub hais tias koj yog tus xib fwb, koj ntsej muag ko zoo li ntawd. Kuv hais tsis tuav leej twg nkaub, tsis tuav leej twg niaj twg npe, tab sis qhov title, koj yog tus rhuav tshem. Hnub no zoo siab, kuv muab cov lus no tuaj qhia rau nej, es tig hloov nej lub siab los pab Hmoob thiab, es los coj Hmoob. Tam sim no peb txawj txhua yam txhua tsav nyob rau peb lub neej, txoj kev yog los peb muaj, kev peb kev txawj technology dab tsi peb txawj txhij. Peb yuav tsum muab cov puzzle put together los kho tus Hmoob no kom tsis kom muaj noob, kho Hmoob lub npe no kom koj muaj caj muaj ces, muaj haiv mus rau lub neej li yav tom ntej kom txawj sib hlub. Zoo siab, hnub no kuv tuaj hais cov lus no nchav rau nej. Cov coj, yog koj tsis txawj coj zam kev, tsis txhob los txeeb txeeb ua tus coj, coj qhov twg los coj puas tag. Tus yuav qhia yog qhia tsis yog kev yog kab, koj qhia tsis tau koj tsev neeg lawm, es koj yuav mus qhia luag ua tus dab tsi? Txav kev, txhob los ua tus coj, txhob los ua tus ntaus thawj li ntawd txaj muag. Mas hnub no yuav tsum siv cov neeg txawj coj los ntaus thawj, siv cov neeg ntse coj los coj kev. Nco ntsoov ob lo lus no, txoj kab los thiaj tsis tsuj qab, txoj kev los thiaj tsis tsuj qaum kev. Peb thiaj ua neeg yuav taug kab taug kev, yog mus raws li txoj kab li kev cai uas ntuj phum tseg txoj kev ncaj ncees rau leej tib neeg los ua neej nyob rau ntiaj teb no. Peb yuav tsum los taug haiv neeg no, peb haiv no txoj kev txawj kev ntse, peb ua neej luag thiaj saib peb muaj koob, luag thiaj nrog saib peb muaj npe. Faj cov lus no rau nej cov tub txawj ntxhais ntse, es kom nej kawm ntaub kawm ntawv los lawm kom mob siab, tsis txhob mus ntseeg cov leej kev cai poj nplas yawg nplas, tsis txhob mus ua cov kev cai ua nim no nyob tsis muaj leej twg tsob, tuag tsis muaj leej twg zeem. Nej twb hnov txaus, tej tug neeg laus luag nyob ua neej nyob tseem ceeb los tsis ua txoj kev ua kom nws mus tau txoj kev zoo, yeej mus muaj teeb meem rau saum neej no los muaj, mus txog rau dab sab los muaj teeb meem tib si. Kuv hais li no rau nej sawv daws es xyaum los ua ib tug neeg coj zoo mus rau lub neej tom ntej. Kuv xov tooj yeej qhib rau nej 24 xuab moos. Kav tsij los sib pab thaum kuv tseem muaj neej ua neej nyob. Ua neeg ces yeej yog mus hloov ntsuj hloov cev. Ces muaj ib hnub twg txog kuv lub caij kuv mus hloov ntsuj hloov kuv lub cev no los kuv yeej yuav zoo siab hais tias kuv yeej hais txaus rau nej sawv daws. Tsoom Hmoob sawv daws zoo siab nruab nrag tau tuaj los ntsib nej, es vam thiab cia siab nej yuav hloov nej lub siab nawb mog. Es ua zoo siab sib ntsib dua.